Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Айӑплисене шыранӑ вӑхӑтра ҫутҫанталӑк ҫаплипех вараланать. Шупашкарта Атӑла нефть хутӑшӗсем юхса тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ мечет кирлех мар. Канаш хулин депутачӗсем кӗлӗ ҫурчӗ тӑвас ыйтӑва пӑхса тухнӑ. Спорт уявӗ кашни район-хулара хуҫаланчӗ. Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех нацисен кросӗ иртрӗ. Чӑваш Енре грипп чирне хирӗҫ вакцинаци тӑвасси малалла пырать. Эмелпе тӳлевсӗр республикӑра пурӑнакансен 43 процентне тивӗҫтерӗҫ. Вӑл шутра тухтӑрсем, учительсем, пенсионерсем, ачасем тата студентсем. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗн кӑтартӑвӗпе ҫитес хӗлле сысна грипӗ анлӑ сарӑлас хӑрушлӑх пур. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна мӗнпур халӑхӑн 39 процентне прививка тунӑ. Чи пысӑк кӑтарту медицина тытӑмӗнче. Унта ӗҫлекенсен 70 процентне эмелпе тивӗҫтернӗ. Ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑхра вӗренӳ, транспорт тытӑмӗсенче тӑрӑшакансене тата 18 ҫул тултарман ачасене тимлӗх уйӑрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви предприятисемпе организацисен ертӳҫисене ӗҫлекенсене хӑйсен шучӗпе прививка тума ыйтать. Паянхи куна ҫакӑнпа Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ тата Канашский чӑх-чӗп завочӗ килӗшнӗ. Вакцинӑн иккӗмӗш партине ҫак уйӑх вӗҫӗнче кӳрсе килмелле. Шупашкарта Хусан ҫыранлӑхӗ ҫывӑхӗнче Атӑла нефть хутӑшӗсем юхса тухаҫҫӗ. Шыва тата тӑпрана варалани хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫак экологи ыйтӑвӗпе халӗ следовательсем те ӗҫлеме пуҫланӑ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Шупашкарти текстильщик сад пӗрлешӗвӗ ҫывӑхӗнчи пӗчӗк юханшывран Атӑла сиенлӗ хутӑшсем юхса тухаҫҫӗ. Дача хуҫисем ҫакна ҫуркуннех асӑрханӑ. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр халӑх фрончӗн хастарӗсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсем ку ыйтупа Калинин район администрацине Ҫутҫанталӑк министерствине ҫыру янӑ, анчах хуравӗ экспертсене тӗлӗнтернӗ. Тавралӑха вараланине тупса палӑртман иккен. Ку ӗҫ-пуҫа ҫутҫанталӑка сыхлакан прокуратура тӗпчеме пуҫланӑ. Тӗрлӗ ведомство специалисчӗсемпе пӗрле тӗрӗслев ирттернӗ. Лаборатори кӑтартӑвӗсем тӑрӑх тӑпрара, юханшывра, ҫӗр айӗнчи ҫӑлкуҫсенче нефть хутӑшӗсем чылай пухӑннине ҫирӗплетнӗ. Материалсене Следстви комитетне ярса панӑ. Лаборатори тӗпчевсене тӑпрара, ҫӗр айӗнчи тата пӗвесенчен илнӗ шывра нефтепродукт концентрачӗсем кирлӗ виҫерен ытлараххине палӑртнӑ. Кунсӑр пуҫне маларах тавралӑх вӑрланнӑран 62 хурама йывӑҫӗ хӑрса пӗтнӗ. Хальхи вӑхӑтра яваплӑ должноҫри ҫынсенчен кам та пулин экологи хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнмасӑр тавралӑха сиен кӳнипе палӑртас тӗлӗшпе следствичченхи ӗҫсем пыраҫҫӗ. Саккуна хирӗҫле тунӑ ӗҫсемшӗн 5 ҫула яхӑн ирӗклӗхсӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе следовательсем инкек вырӑнне тӗплӗн пӑхса тишкернӗ, ҫав вырӑнти тата ҫывӑхри лаптӑксенчен ҫӗр айӗнчи шыва тӗрӗслеме илнӗ. Сад пӗрлешӗвӗпе кӳршӗллӗ нефть продукчӗсен управӑшӗ вырнаҫнӑ. Дача хуҫисем унран 90-мӗш ҫулсенчех шар курма пуҫланӑ. Ун чухне пусӑсенчи шыв ҫуллӑ шӗвекпе вараланнине кура скважинӑсем чавнӑ. Вӗсенчен пӗринче нефть сийӗ 2 метра яхӑн пулнӑ. Пӗр вӑхӑт сиенлӗ хутӑшсене чӑн та тасатма хӑтланнӑ, анчах кайран ку ӗҫ пӑчланнӑ. Тен, вӑл вӑхӑтра ку пӑтӑрмах ҫине алӑ сулман пулсан халӗ лару-тӑру унашкалах ҫивӗч пулмӗччӗ. Кӑҫал ҫумӑр ҫуса тӑнипе ҫӗр айӗнчи шывсем хӑпарнӑ. Унпа пӗрлех нефть хутӑшӗсем те ҫиеле тухнӑ. Экологсем чиновниксене ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрма пӗрре мар ыйтнӑ, анчах кӑлӑхах. Ҫак инкек пулмасса пултарнӑ. Кам айӑплисене кайран та шырама пултарнӑ, анчах та вӑхӑтра ҫак инкеке сирме май пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак юхан шыва урӑх ҫулпа ярсан Атӑл варланмасть. Экологсен шучӗпе ҫӗр айне чавса хунӑ нефть пичкисем ҫийӗнсе пӗтнӗ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тесе эпир нефтебаза ертӳҫисемпе те ҫыхӑнтӑмӑр. Анчах вӗсем пирӗнпе тӗл пулма килӗшмерӗҫ. Яваплӑ ведомствӑсем айӑплисене шыранӑ вӑхӑтра вара нефть хутӑшӗсем ҫаплипех Атӑла варалаҫҫӗ. Ҫак вырӑнтан аяларах Ҫӗнӗ Шупашкар халӑхӗ валли шыв илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ҫивӗч ыйтӑва хӑвӑртрах татса парсан лайӑхрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Ромадова, Виктор Степанов. Шупашкарта пӗрремӗш хут студентсен парачӗ иртрӗ. Унта республикӑри 18 вӗренӳ учрежденирен пӗрремӗш курсри 3 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Колледжсенче, техникумсемпе училищӗсенче тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем хулан тӗп урамӗсемпе утса тухрӗҫ. Кашни хӑйсем ӑҫта ӑс пухнине палӑртакан тумтир тӑхӑннӑ. Правительство ҫурчӗ умӗнче савӑнӑҫлӑ линейка иртрӗ. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ытти сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ. Раҫҫейре ҫакӑн евӗр парадсене 16-мӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарсем ытти хуласемпе телекӗпер мелӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Юлашкинчен ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем пӗр харӑс тупа турӗҫ. Пӗрремӗш курс студенчӗсем хӑйсен клятвине параҫҫӗ. Ман шутпа вӑл питӗ пысӑк, паллӑ пулӑм. Вӗсем малашлӑх профессине алла илсе ҫын пулма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак уявпа саламлатӑп. Канаш хулинче тепӗр мечет кирлех-и тата нацисен кросне Чӑваш Енре миҫе пин ҫын хутшӑннӑ. Кун пирки кӑларӑмӑн малти пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен пирӗнпех пулӑр. Хлеб всему голова, и печь его надо с умом, умеючи. Подружить чистейшую артезианскую воду с мукой из отборного зерна. Замесить тесто от души с любовью да вниманием. Вот тогда можно и впечь хлебушек. Чтобы пропекся до ароматной корочки. Чтоб потом знатоки ели да нахваливали. Петровский. На страже качества. Ҫанталӑк ҫинчен пирӗн киле студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Петровский ҫӑкӑр. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑра кӑнтӑрла уяр ҫанталӑк, ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 4-6 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 20-23 градус ӑшӑ, Шупашкарта 20. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 748 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 64% таран. Ҫанталӑка ҫил пӑсать, ҫынна элек пӑсать тесе вӗрентнӗ ваттисем. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мӑсӑльман тӗнӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ организаци кирлӗ е ҫук? Ҫак кӑткӑс ыйтӑва Канаш хула пухӑвӗн депутачӗсем сӳтсе яврӗҫ. Тавлашуллӑ калаҫура пӗр шухӑш патне мӗнле пырса тухни пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Канаш хулинчи мечет 1993 ҫулта уҫнӑ. Унччен ислам тӗнне ӗненекенсем валли кӗлӗ ҫурчӗ кунта пулман. Хулан кӑнтӑр пайӗнче кӗмӗл тӑрӑллӑ минарет ҫӗкленни мӑсӑльмансен пӗрлешӗвӗ чӑмӑртаннине пӗлтернӗ. Ҫурта хӑпартма хулипех пулӑшнӑ темелле. Пархатарлӑ ӗҫе тӗрлӗ пӗрлешӳ, уйрӑм ҫынсем хастар хутшӑннӑ. Мечете малтан Фатых Хазрат имам ертсе пынӑ. Раҫҫейри мӑсӑльмансен тӗп управленийӗн аслӑ муфтийӗн хушӑвӗпе ертӳҫӗ тилхепине 2002 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен Наиль Галяутдинов тытса пырать. Мечет алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ. Кӗлӗсене арҫынсем те, хӗрарӑмсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ачасемпе тӗн урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн валли вырӑн ҫителӗклӗ, тет имам. Кӗлӗ ҫурчӗ харӑсах пин ҫынна йышӑнма пултарать. Чи пысӑк уявсенче те вара кунта 300 ҫынран ытлашши пухӑнмасть. Ҫакна пӑхмасӑрах унччен ку мечете ҫӳренӗ 12 ҫын мӑсӑльмансен Нур ятлӑ ҫӗнӗ пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Вӑл араб чӗлхинчен ҫутӑ тенине пӗлтерет. Пӗрлешӳ Канашра культура центрӗ уҫма шут тытнӑ. Пӗр виҫӗ уйӑх каялла пире ҫак организаци Нур ҫырупа тухрӗ. Вӗсене ҫӗр уйӑрса пама религиозный центр теҫҫӗ вырӑсла, ҫавна тума. Пирӗн градостроительный планпа кун пек категори ҫӗрсем ҫук пирки эпир вӗсене ун чухне параймарӑмӑр. Ҫӗнӗ организацие аслӑ муфтирен ирӗк илмесӗрех йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех республикӑри мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн президиумӗпе канашламалла пулнӑ. Нур пӗрлешӳ тӗн йӑли-йӗрки урлӑ сикни, унӑн хастарӗсем ҫӗршыв тулашне пуҫ ҫапма ҫӳрени те шухӑшлаттарать. Канашри мечет имамӗ ҫӗнӗ юхӑм ҫынсене пайласа ярса хирӗҫтерессинчен те шикленет. Ҫавӑнпа вӑл хула администрацине ҫырупа тухнӑ. Ӑна депутатсен пухӑвӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн мечеть пур Канаш хулинче. 3000 ҫур мусульмансенчен нумайӑшӗ унта ҫӳреҫҫӗ. Ну, имам каланӑ тӑрӑх, питӗ пысӑк уявсенче те пӗр 300 ҫын пуҫтарӑнать. Вӑл калать, пирӗн мечете вырнаҫма пултараҫҫӗ пин ҫын ытла тесе. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ мечеть строить тума шухӑшсем ҫук вӗсен. Вӑл чӗнет пурне те кунта килсе службӑсенче тӑма, ирттерме чӗнсе калать. Ҫавӑнпа ку уже администраци йышӑнӑвӗ мар, депутатсен йышӑнӑвӗ кун пек мечеть тума кирлех мар тесе вӗсем йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакан Юрий Туринке хӑйӗн хуҫалӑхӗнче тӑван халӑхӑн авалхи туррисене пуҫ тайма кӗлӗ вырӑнӗ хӑтланӑ. Тӗнчен тӑватӑ енне палӑртакан ылтӑн юпа, кӗмӗл юпа, пӑхӑр юпа, чул юпа кашнин ҫине пӗрер кӑвакал йӑва ҫавӑрса виҫшер ҫӑмарта тунӑ. Варринче тенкри сӑнарӗллӗ тӗнче тӗнӗлӗ. Ҫыруллӑ юпасене Вячеслав Эткер паллӑ скульптор ӑсталанӑ. Сӑваплӑ вырӑна уҫма Евгений Ерагин мӑчавӑр хутшӑннӑ. Хамӑрӑнсене хисеплесе пурӑнакансем пуҫтарӑннӑ. Ман ҫакӑн пек тӑвас килнӗ тенипе мар, кунта хӑйӗн кашнийӗн пайӗн пӗлтерӗшӗ пур. Халӑхӑн философийӗ, халӑхӑн авалтан килекен шухӑшӗсене ҫакӑнта уҫса партӑм эпӗ. Мӑнуксам пулсан эпӗ вӗсене чӑвашла та вӗрентеп тесе кунта илсе килеп. Вӗсем вот асатте тунӑ, вӗсене килӗшмелле пек шанап. Питӗ ӗненеп, шанап, что ман пурнӑҫ тӑсӑлать, тӑсӑлать пулсан тата ҫавна эп малтан ҫамрӑкрах чухне ҫухатнине тавӑрма тӑрӑшап. Тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Ҫавӑн пекех Вячеслав Эткер скульпторпа Юрий Туринге ыран 9 сехетре уҫӑ эфира тухакан ирхи тӗпел хӑнисем пулӗҫ. Шӑматкун Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри пекех нацисен кросӗ иртрӗ. Чупу кунне сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан 61 пин ҫын хутшӑнчӗ. Шупашкарта спорт уявӗ яланхи пекех кӳлемӗшре пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, чупӑва 16 пин ҫын пухӑннӑ. Спорта юратакансен йышӗнче, паллах, ватти те вӗтти те. Хастарсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Старта тухакан кашни ҫын ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл Олимп чемпионӗсене, спорт ветеранӗсене, ҫамрӑксене тӗслӗх кӑтартнӑшӑн тав турӗ, паллӑ спортсменсене алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Спорт уявӗсенче Михаил Игнатьев хӑй те яланах малтисен ретӗнче. Хальхинче те вӑл ВИП-чупӑва ертсе пычӗ. Унпа пӗрле депутатсем, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, спортсменсем старта тухрӗҫ. Кун пек спорт уявӗсем кирлӗ пире мӗншӗн? Пӗрремӗш, пӗтӗм ҫынсем кунта тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем те, пӗчӗк ачасем те, ваттисем те. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсене хӑйсене ҫӗклеҫҫӗ, малашне хӑйсемпе пӗрле тата ыттисене те илсе тухаҫҫӗ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, кӑтартать халӑх туслӑ пурӑннине, халӑх вӑйлӑ пирӗн, маттур, пултаруллӑ. Чи йышлӑ ушкӑнра йӑлана кӗнӗ йӗркепе шкул ачисемпе студентсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ дистанцире палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех чи аслӑ тата чи кӗҫӗн спортсменсене уйрӑммӑн чысларӗҫ. Чупу пур хулапа районта та иртрӗ. Трак тӑрӑхӗнче сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Упирен пуҫласа Красноармейскине ҫити чупрӗҫ. Районта йӑлана кӗнӗ ҫак ӑмӑртӑва кӑҫалхипе 49-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Старта шкул ҫулне ҫитмен ачасенчен пуҫласа профессиллӗ спортсменсем таранах тухрӗҫ. Кӑҫал ҫӗнтернине кура килес ҫул та ман та хутшӑнас кӑмӑл пур. Питӗ савӑнатӑп йышлӑ пулнишӗн. Кӑҫал та ултҫӗре яхӑн хутшӑнакан пулчӗ чупӑва. Вӑл питӗ кӑмӑла ҫӗклет. Муркашсем нацисен кросне халалласа Олимп чемпионӗн Валентина Егоровӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ку ӑмӑртӑва тӑхӑр ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Муркашсен спортпа туслӑ пулмалли майсем ҫулсерен лайӑхланса пыраҫҫӗ. Шкул ачисем анчах мар, кӑштах вӑйпитти ҫынсем те активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ветерансем те пирӗн активлӑ хутшӑнаҫҫӗ тӗрлӗрен ӑмӑртусене. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен эпир пӗтӗм условисене туса пама тӑрӑшатпӑр. Кашни эрнерех мӗнле те пулин соревновани пӗтӗмпе район шайӗнче пирӗн 60 ытла тӗрлӗрен ӑмӑртусем ирттеретпӗр ҫулталӑкне. Ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑмшарӑн та ушкӑнсенче те палӑртрӗҫ. Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм вара кашни район-хуларах хуҫаланчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Юрий Васильев, Иван Макеев. Ҫакӑнпа сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Пирӗн кӑларӑмсене эсир телекомпани сайтӗнче те курма пултаратӑр. Чипер юлӑр! Вести ФМ, Чебоксары, 98,5. С нами вы будете первым.